Nos a komprondé ku en bèrdat tin un interpretashon riba un komunikado ku duana a saka ku derechonan di importashon lo a subi. Esei absolutamente no ta e kaso. Lokual ku a menshoná den e komunikado ta ku e deskripshon di e asina yamá geharmoniseerd systeem, ku den nos lei ta e tarief van invoerrechten, a wòrdu kambiá a konsekuenshanan di kambionan internashonal di World Customs Organization. Den e kuadro aki no a mishi at all ku e tarifanan di e derechonan di importashon. Ku otro palabra, e tarifa a keda eksaktamente mesun kos ku e tabata promé ku e kambio di e kodifikashonnan. Mundialmente, duana, organisashonnan di duana ta usa e asina yamá geharmoniseerd systeem. Esei ta nifiká ku mundialmente tur produkto ta wòrdu denominá ku un mes un number. Kada tantu tempu, kada sinku aña, World Customs Organization ta revisá nan geharmoniseerd systeem ku tur e duana organisasienan ta usa i konsekuentemente e ora ei kada un dje paisnan ta hasi e adaptashon ei tambe pa ku e sistema harmonisá. Esei atrobe no ta nifiká ku e tarifa di e produkto en kuestion ta wòrdu kambiá. Ta solamente por ta awor ki e ta kai den un kódigo ku ta kaba riba sero sero unu, el a kambia bira sero sero dos, pero e tarifa su tras ta eksaktamente mesun kos. Mi kier aklará un parti mas ku nos a menshoná ku e por haña e informashon riba e wèpsaitnan di duana, pero ku no por a haña esei, nan ta riba e wèpsaitnan. Solamente en bèrdat bo mester a klik dor. Anto esei nos ta kambiando as we speak, ku na momento ku bo ta habri e wèpsait bo ta haña e informashon konserní mesora tambe.